Hea do hubege lagu Taboba. Na cocok i do, hona do hilala lagu i. Berarti Pakandaliman ate. Andaliman Rias i ma. Ba do, antar songon dia do parhonana. Na dia, nialami lae do. Antar songon na jolo sai hira na songon na adong hona ma tu au kisah i. Kisah i. Jadi lagu ni si Pak Mutar muse do on. Oh, iya. Pak Mutar Simanjuntak. Masa dari Mutar lagu na. Na aha i. Jadi sai kecil i ma na sai digabusi i ma. Au. Ceritana sai digabusi ito on ma, baoa ni ma jo. Oh, ito on. Wanita ma on. Wanita ma on, boru-boru. Boru-boru. Borua. Alai ndang inanta on atau. Ito on do. Ito on do, anu. Jadi sai digabusi, sahali dua hali, tong. Dimaafkan i ma. Olo, nah, jangan sampai tiga kali do tong. Eits. Jadi maafkan do tong. Jadi, hape na nga sude dibaen tong. Tu ito on. Nga sude dibaen kan. Angka na denggan, nga sai dianju. Alai sai tong ma na hurang, hurang. Jadi gabe, alai ndang pola tu pandalian hu aha. Berarti pola sipanganon na tabo nama na so dipasahat tu ito on ate. Acimun, acimun. Olo. Alai gabe huingot ba da. Lagu i. Molo ndang salah judulna Ndang Holan Sahali. Ndang Holan Sahali. Ndang Holan Sahali. Kan? Mukhtar Simanjuntak ate. Oke. Ise tema dia judul. Adong do si Okta. Adong Boraspati. Boraspati. Ndang, Natalis. Natalis. Natalis pe adong di. Jadi saonari hita ma jo Mukhtar. Adong do Boraspati. Secara mitu ma jo hita dengan lagu Pak Mukhtar. Oke. Oke. Sedap. Ndang holan sahali be ito digabusi ho au hasian, alai huapus do andorangki, sai huanju, huanju do ho. Alai jolma biasa do au, ndang sanggup au molo sai gabusanmu. Aha do alana ito gabe muba, muba holongmi. Aha do na hurang na hubaen tu ho ito? Aha do na sala pambaenanku hasian? Atik naung adong do donganmi di pudingki, gabe asing-asing do rohami nuaeng tu au. Paboa hasian, hatahon ma tu au, unang sai tabulihon ito na tumagon do ho terus terang. Na tumagon do terus terang ho, Rusida. Alai jolma biasa do au, ndang sanggup au molo sai gabusanmu. Aha do alana ito gabe muba, muba holongmi? Aha do na hurang na hubaen tu ho ito? Aha do na sala pambaenanku hasian? Atik naung adong do donganmi di pudi Ndang sai tabulihon ito, na tumagon dohot terus terang. Paboa sian hatahon ma tuam, ndang sai tabulihon ito, na tumagon dohot terus terang. Jadi, sudah di lagu deh. Unang hita mulihon. Terbuka lagu kan? Iyo. Hona. Unang hita mulihon to. Jangan. Terbuka dong. Alai molo adong rekening ni pencipta, Mbak. Eh? Rekening ni pencipta on. Oh. Kirimonta? Paboa hamu tu au da. Olo, asa boi ate. Ate, boha, anu boi hita rekaman ate. Olo, olo, olo. Boi tabayar. Hatari do nuaeng i. Baiklah, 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 baiklah.